Shalom ma banta ganupan, Bapa Inang. Shalom ma homa banta ganupan, orang tua nami, Bapa Inang yang sedang mengikuti live streaming YouTube GKPS Depok. Selamat Paskah untuk kita semua. Mari kita salam samping kanan kiri kita. Ucapkan selamat Paskah. Tuhan Yesus baik. Tuhan Yesus memberkati. Sonari ipungkah hita ma uhurta, ase ipungkah hita ibadahta bani hari Minggu on, ibadah Paskah bani panorang on. Saat teduh imulai. Saat teduh selesai. Dilo-dilo marhasadaon. Domma puho Jesus humbani hamatean. Selamat Paskah ma hubanta haganupan. Tarpuji ma Tuhanta, na dob patumpuhon hita bani panorang sadari on. Ibagas na mamestahon parpuho ni Tuhanta Jesus Kristus, Bapa Inang pakon hasoman, ulang be mabiar hita, halani domma talu hamatean, janah ipamonang do hita marhitei Tuhanta Jesus Kristus. Riap ma hita jongjong. Puji hita ma Tuhanta marhitei doding pujian Haleluya nomor 70, nomor 70, ayat 1 das bani ayat 2. Ale tonduyhu, na puho Tuhanku. Dodingkon hita ayat 2, talu sibolis ibahen Tuhanta in. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ase anggo domma ipapuho nasiam rap pakon Kristus, pindahi nasiam ma na i atas ai, ijai do Kristus hundul i siamun ni Naibata. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus Kristus, Raja Siparmonang, martumpu do hanami sadari on, mamestahon parpuhoon pakon parmonangmu in humbani hamatean. Ipasaud Ham do hatamu marhiteihon parpuhoon pakon hamonanganmu, mambahen parsimada nami bani haluahon ampa hagoluhan na so dokah ni dokah in. Parayak Ham ma hanami na martumpu on, ase manggoluh hanami ibagas hagogohon ni parpuhoon pakon hamonanganmu in. Amen. Hundul ma kuria. Domma talu hamatean ibahen Tuhan Jesus in. Haleluya, haleluya. Domma puho Jesus in. Mandoding ma hita Haleluya nomor 73, ayat 1 das bani ayat 2. Domma talu hamatean. Tangihon hita ma titah ni Naibata na 10. Titah na parlobei. Ahu do Jahowa Naibatamu, nini Naibatanta, lang malo ho marnaibata na legan sobali Ahu. Titah paduahon. Lang malo ganaonmu anjaha lang malo usihanmu barang aha na i nagori atas pakon na i nagori tanoh on, age na ibagas bah pakon na i toruh ni tanoh, anggo na gabe sisombahon barang sibalosan. Titah patoluhon. Lang malo sobuton goran ni Naibata anggo lang tiba jujurni. Ai hona uhumni do magira sagala na marhampungkon goranni. Titah paopatkon. Ingat ma manrobuhon ari Minggu in, ibagas na onom ari ma horjahon sagala horjamu. Tapi anggo ari papituhon in, ari parsarahan ni Jahowa Naibatamu do in. Lang malo ho marhorja ibagas na sadari in. Barang anakmu pe, barang borumu pe, barang na rongkon ho dalahi, barang na rongkon ho daboru, age pinahanmu pe, age sin huta na legan na roh hu hutamu. Ai ibagas na onom arian do itompa Naibata langit pakon tanoh pakon laut ampa haganup isini. Dob ai marsaran do Ia bani ari papituhon in. Halani ai do ase ipasu-pasu Naibata Jahowa ari parsarananni, ai anjaha irobuhon. Titah palimahon. Maningon pasangaponmu do na matorasmu, ase martuah ho, anjaha dokah ho manggoluh bani tanoh na binerehon ni Naibata hubam. Titah paonomhon. Ulang ho mamunuh. Titah papituhon. Ulang ho marbangkis. Titah paualuhon. Ulang ho manangko. titah pasiahon, ulang hora manaksihon hata na so tongon marimbang hasoman jolma. Titah pasapuluhon, lang malo uhur-uhuranmu rumah ni hasomanmu, lang malo uhur-uhuranmu urang rumah ni hasomanmu, barang na rongkonsi dalahi, barang na rongkonsi daboru, barang lombuni, barang hudani, barang aha pe arta ni hasoman. Sonon do hata ni Naibata pasal titah na 10 in. Ahu do Jahowa Naibatamu, pargogoh na so tarimbang anjaha parringis, nini Naibatanta. Sai balosonku do dosa ni bapani hubani ginomparni, ronsi sundut patoluhon, ronsi sundut paopathon, ginompar ni sagala na marsogam ni uhur bangku. Tapi holong do ateihu bani na marribu-ribu, sagala na marholong ni atei bangku, na so malanggar titahkin. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, pargogohi Ham ma ahu mangkorjahon titahmu ai. Amen. Mandoding hita. Marmegah-megah hita on mamuji Naibatanta, marhite-hite Tonduymu, laho pasaudkon titahmu. Mandoding ma hita Haleluya nomor 219, ayat 1 tambah 4, marmegah-megah hita on. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, pargogoh na so tarimbang, Ham do bona ni haganup pasu-pasu na gokan dear. Ihaporsayai hanami, Naibata na bayak do Ham, anjaha na mangusehon bagi ni pasu-pasu pardagingan ampa partonduyon hubani jolma. Domma ijalo hanami pasu-pasumu in marhitei horja ni na horjahon ni tangannami. I tongah-tongahnami, buei do halak na marhahurangan bani haporluan ni goluh, bani sipanganon, bani pambotoh, na madoyuk anjaha masombuh. bani hasombuhon pakon hadiukon in, hotop do lang ipataridahkon hanami goluh hakristenon. Lang sari hanami hubani halak na marhahurangan. Sipatara hanami do iparambur-ambur hanami sinadongnami marimbang mambere hanami hubani halak na marhahurangan. Ra do homa itutup hanami panonggornami dompak halak na marhahurangan in. Nuan, iakui hanami do haganup dosanami in, halani ai roh do hanami hu lobeimu mansopotkon dosa pakon hahurangannami. Ham Tuhan, marpangulaki ma uhurmu mangidah haganup hahurangannami in. Idop ma uhurmu, sasap Ham ma dosanami. Ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Tuhan anjaha Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ise ma na mangaduhon na pinilih ni Naibata? Naibata do na mamintori. Ise ma na mandabuh uhum? Domma matei Kristus Jesus. Lobih ni ai ope tene, domma mulak manggoluh, i siamun Naibata do Ia mangapiti hita. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Tuhanta do pasirsirhon haluahon bai ganup hajolmaon. Sai napuji ma Tuhanta, ai na puho do Tuhanta. Mandoding ma hita, Haleluya nomor 67, ayat 1 das bani ayat 2. Sai napuji ma Tuhanta. Dodingkon hita, sai napuji ma Tuhanta. Sai napuji ma Tuhanta, hita hajolmaon i. Ai na puho do Tuhanta, humbani hamatean i. Ipasahat Tuhanta i, ganup na pasirsirhon haluahon bai ganupan hajolmaon. Anggo utang ni dosaku igalari Jesus i, in do haporsayaonku, bai na tinaronni i. Domma saud titah i, domma pinorinnisi, bai na puho i Tuhanta, ondos ma goluh ni banta. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Psalmen 115 ayat 9 das hubani ayat 18. Ale Israel, porsaya ma bani Jahowa, Ia do pangurupi bani sidea pakon gatar bani sidea. Nasiam sihabiari Jahowa, porsaya ma bani Jahowa. Ia do pangurupi bani sidea pakon gatar bani sidea. Idingat Jahowa do hita, pasu-pasuonni do ginompar ni Israel, pasu-pasuonni do ginompar ni si Aron. Pasu-pasuonni do na mangkabiari Jahowa, dakdanak rap pakon na magodang. Sai martambah ma nasiam ibahen Jahowa, nasiam pakon anak nasiam, sai pinasu-pasu ma nasiam humbani Jahowa, sitompa langit pakon tanoh on. Sedo na dob matei mamuji Jahowa, sedo halak na dob tuad hu nagori toruh. Tapi hita, hita do na mamuji Jahowa, humbani sonari ronsi sadokah ni dokahni. Haleluya. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na maribagashonsi. Mandoding hita. Mandoding ma hita Haleluya nomor 430, ayat 1 das bani ayat 2. Marmalas uhur na mangirikkon Jesus Tuhanta in. Marmalas uhur. Marmalas uhur na mangirikkon Jesus Tuhanta, ai puho Jesus. Mulak manggoluh humbani na matei, ai domma buka ijin tanoh ma. O hamatean, ija do nuan sorotmu in? Puho do Jesus humbani na matei. Nagori toruh, ija do Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sisada in, in do Tuhanta, na nitubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul simaningon ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang. Jai ma laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani hapuruan ni angkula, pakon bani sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria, doding hita. Sonari masukonta ma acara manaksihon haporsayaon. Ase mandoding hita, sanggah doding on, jongjong ma nasiam na sihol manaksihon haporsayaon, sonai homa pakon na matorasni. Mandoding hita. Mandoding ma hita, Haleluya nomor 326, ayat 1 tambah 3, Tentera ni Jesus. Tentera ni Jesus, maju ma torus, porsad ma sirangni, ase monang Ia puang lima, sai ihutkon ma, masuk Ham parporang, lawan munsuhni. Tentera ni Jesus, maju ma torus, sai ajahkon Jesus, ase monang Ham. Ai sada do hita, angkula ni in, Ia do uhurta, sibalosan in, sada haholongan, na porsaya in, do sipangarapan hasadaon in. Tentera ni Jesus, maju ma torus, sai ajahkon Jesus, ase monang Ham. Nasiam hasoman sakuria on, ididah nasiam do niombahta on, jongjong nuan ijon, na tardidi sanggah dakdanak ope sidea. Sanggah pandidion ai, marpadan do orang tuani laho mangajari pakon mamodahi, mamboan hu gareja, janah marsuruh sidea mangguruhon hata ni Naibata. Domma marhorja Tuhan ibagas diri ni sidea. Sonari sihol luarhonon janah saksihonon ni sidea ma haporsayaon ni sidea. Tuhanta mangkatahon, ai sagala na manaksihon Ahu i lobei ni jolma, saksihononku do ai i lobei ni Bapa na i nagori atas ai. Tapi sagala na marnalang Ahu i lobei ni jolma, parnalangonku do ai i lobei ni Bapa na i nagori atas ai. Ai maluah ma ham, anggo ihaporsayai ham ibagas uhurmu, na dob ipuhoi Naibata Ia humbani na matei. Ai marhitei uhur do halak porsaya laho hu hapintoron, anjaha marhitei pamangan manaksihon laho hu haluahon. Nasiam na matoras ni sidea na sihol manaksihon on. Ididah nasiam do niombah nasiam on, hinaholongan ni uhur nasiam on, jongjong nuan ijon. Patut do mangkatahon tarima kasih nasiam parlobei hubani Naibata, halani haganup idop ni uhurni na saindokah. Ai ipagoluh do sidea ronsi sonari, janah saut ibotoh sidea hata ni Naibata pakon dalan hu hagoluhan. Anjaha patut do ingaton nasiam sadari on, haganupan pambahenan nasiam na hurang dompak niombah nasiam on. Ibere Naibata do sidea bani nasiam ase itogu-togu, anjaha iajari nasiam sidea mangihutkon hata ni Naibata, janah mangkagoluhkonsi. Iajari janah itonggohon nasiam do sidea humbani na dob in, ase sintong mangihutkon Tuhan in, bani haganupan hurang ni pambahenan nasiam dompak sidea. Patut unduk uhur nasiam dompak Naibata ibagas tonggo, mansopotkon haganupan ai. Sonari na bere ma panorang hubani nasiam orang tua, martonggo ibagas uhur nasiam, mansopotkon pambahenan nasiam na hurang dompak niombah nasiam on ibagas tonggo hubani Tuhan Naibata. Saudara yang hendak sidi, saat ini saudara berdiri di hadapan jemaat dan di hadapan Allah yang Maha Tahu. Allah yang dapat melihat isi hati saudara. Saudara telah mengetahui kehendak Allah. Saudara tidak dapat berdalih pada saat hari penghakiman tiba. Apabila saudara merenungkan segala perikehidupan saudara yang tidak baik selama ini, saudara selayaknya bersyukur kepada Tuhan Allah atas segala anugerah-Nya. Dan oleh sebab itu, semua perbuatan dan sikap yang tidak baik yang telah saudara lakukan, baik terhadap orang tua maupun terhadap sesama, demikian juga semua dosa-dosamu, bawalah semua itu kepada Tuhan Yesus, supaya diampuni melalui darah-Nya yang dicurahkan untuk menyelamatkan orang berdosa. Bertobatlah dan mulailah hidup yang baru sejak sekarang, agar saudara dapat mewarisi kehidupan yang kekal. Sekarang diberikan waktu kepada saudara yang angkat sidi untuk berdoa secara pribadi, mengaku di hadapan Tuhan dan mohon pengampunan Tuhan atas dosa-dosa saudara. Diberikan kesempatan untuk berdoa secara pribadi. Marilah kita berdoa. Ya Tuhan Allah, Bapa Sorgawi yang kekal dan yang benar, puji dan syukur kami persembahkan ke hadirat-Mu atas segala penyertaan dan pemeliharaan-Mu terhadap anak-anak kami ini. Ampunilah segala dosanya, dosa terhadap Engkau, Tuhan, maupun dosa melalui perbuatan yang tidak baik yang telah dilakukannya terhadap orang tuanya serta terhadap sesama. Terimalah dia menjadi murid-Mu. Kiranya Roh-Mu yang kudus tinggal dan berdiam di dalam dirinya, agar dia dapat menjadi saksi-Mu selama hidupnya. Ampuni semua dosa kami dan dosa orang tuanya yang dapat menjadi batu sandungan baginya, agar kiranya anak ini jangan tersesat dan tidak binasa karena kesalahan dan dosa kami kepadanya juga terhadap Engkau. Pimpinlah kami semua, ya Tuhan, agar kiranya tidak seorang pun dari kami menjadi binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Amin. Saudara orang tua dari anak yang angkat sidi dipersilahkan untuk duduk. Saudara yang hendak sidi, jawablah pertanyaan ini di hadapan Allah yang Maha Tahu dan di hadapan jemaat ini. Apakah saudara percaya kepada Allah Tritunggal, yaitu Allah Bapa, Tuhan Yesus Kristus, dan Roh Kudus, Pencipta dan Juru Selamat kita? Apakah saudara percaya? Apakah saudara sungguh-sungguh mengakui bahwa firman Tuhan yang tertulis di dalam Perjanjian Lama dan Perjanjian Baru adalah jalan menuju kehidupan? Apakah saudara mengakui? Apakah saudara sungguh-sungguh bersedia mengamalkan iman yang benar sebagai bukti kedewasaan iman saudara dan berjanji dengan segenap hati dan pikiranmu menaklukkan dosa? Apakah saudara bersedia? Apakah saudara sungguh-sungguh bersedia dengan setia menerima perjamuan kudus seperti yang diperintahkan oleh Yesus Kristus? Apakah saudara bersedia melakukan segala kewajibanmu kepada jemaat Tuhan? Apakah saudara bersedia? Dengan demikian, saudara telah berjanji kepada Allah di hadapan jemaat ini, dan janganlah mengingkarinya. Hendaklah saudara senantiasa mengingatnya, supaya imanmu semakin teguh. Nasiam na sihol manaksihon haporsayaon, sonari saksihon nasiam ma hata haporsayaonta in. Ya. Dear. Firman Tuhan, nasihat kepada William Alfredo Sipayung, tertulis dalam Roma 10 ayat 8b. Firman itu dekat kepadamu, yakni di dalam mulutmu dan di dalam hatimu. Itulah firman iman yang kami beritakan. Amin. Tangannya, tangan di posisi berdoa. Terimalah berkat dari Tuhan Allah Bapa, Yesus Kristus, serta Roh Kudus. Dia senantiasa memberikan kekuatan kepadamu untuk menghayati firman Tuhan serta melawan segala dosa. Amin. Selamat ya. Abang pulang. Saya cek nama dulu ya, Nikolas Zefania Sipayung, benar? Firman Tuhan, nasihat kepada Nikolas Zefania Sipayung, tertulis di dalam Roma 5 ayat 1. Sebab itu, kita yang dibenarkan oleh iman, kita hidup dalam damai sejahtera dengan Allah oleh karena Tuhan kita, Yesus Kristus. Terimalah berkat dari Tuhan Allah Bapa, Yesus Kristus, serta Roh Kudus. Dia senantiasa memberikan kekuatan kepadamu untuk menghayati firman-Nya serta melawan segala dosa. Amin. Krista Damaya Sipayung, begitu. Firman Tuhan, nasihat kepada Trista Damaya Sipayung, tertulis di dalam Yosua 1 ayat 9. Bukankah telah Kuperintahkan kepadamu, kuatkan dan teguhkanlah hatimu, jangan kecut dan tawar hati, sebab Tuhan Allahmu menyertai engkau ke mana pun engkau pergi. Angkat badanmu, Nang. Terimalah berkat dari Tuhan Allah Bapa, Yesus Kristus, serta Roh Kudus. Dia senantiasa memberikan kekuatan kepadamu untuk menghayati firman-Nya serta melawan segala dosa. Amin. Johanna Niken Putri Simanjuntak, ya. Firman Tuhan, nasihat kepada Johanna Niken Putri Simanjuntak, tertulis dalam Kolose 2 ayat 9 sampai 10a. Sebab di dalam Dialah berdiam secara jasmaniah seluruh kepenuhan Allah, dan kamu telah dipenuhi di dalam Dia. Dekat, Nang, dekat. Terimalah berkat dari Tuhan Allah Bapa, Yesus Kristus, serta Roh Kudus. Dia senantiasa memberikan kekuatan kepadamu untuk menghayati firman-Nya serta melawan segala dosa. Amin. Selamat ya, Nang. Sebastian Peron N. M. Perom. Firman Tuhan yang menjadi nasihat kepada Sebastian Perom Samosir tertulis dalam Yesaya 41 ayat 13. Sebab Aku ini Tuhan Allahmu, memegang tangan kananmu dan berkata kepadamu, "Janganlah takut, Akulah yang menolong engkau." Terimalah berkat dari Tuhan Allah Bapa, Yesus Kristus, serta Roh Kudus. Dia senantiasa memberikan kekuatan kepadamu untuk menghayati firman-Nya serta melawan segala dosa. Amin. Selamat ya, Bang. Geral Maltins Timothy Purba, benar? Firman Tuhan yang menjadi nasihat kepada Geral Maltins Timothy Purba tertulis dalam Mazmur 86 ayat 11. Tunjukkanlah kepadaku jalan-Mu, ya Tuhan, supaya aku hidup menurut kebenaran-Mu. Bulatkanlah hatiku untuk takut akan nama-Mu. Terimalah berkat dari Tuhan Allah Bapa, Yesus Kristus, serta Roh Kudus. Dia senantiasa memberikan kekuatan kepadamu untuk menghayati firman-Nya serta melawan segala dosa. Amin. Selamat ya, Bang. Zefania Chris Allan Garingging, bukan Saragih. Yang dibaca Saragih atau Garingging? Oke. Firman Tuhan, nasihat kepada Zefania Chris Allan Saragih Garingging, tertulis di dalam Kolose 3 ayat 23. Apa pun juga yang kamu perbuat, perbuatlah dengan segenap hatimu, seperti untuk Tuhan dan bukan untuk manusia. Terimalah berkat dari Tuhan Allah Bapa, Yesus Kristus, serta Roh Kudus. Dia senantiasa memberikan kekuatan kepadamu untuk menghayati firman-Nya serta melawan segala dosa. Amin. Selamat ya. Mandoding kita. Mandoding. Mandoding ma hita, Haleluya nomor 102, ayat 1 das tambah 2, Ham tongtong ihutkononku. Saudara yang dikasihi Tuhan, yang sudah angkat sidi, Allah telah menebus saudara dengan darah-Nya yang mahal. Oleh sebab itu, Muliakanlah Tuhan melalui seluruh kehidupanmu. Tuhan akan melindungi saudara dari segala kejahatan apabila saudara tetap percaya dan berserah kepada-Nya. Saudara telah diperkenankan menerima perjamuan kudus serta mewarisi kehidupan yang kekal. Sejak saat ini, saudara resmi menjadi anggota sidi di jemaat ini dan sekaligus menjadi anggota dalam persekutuan kategorial seksi pemuda atau seksi na maposo GKPS. Mari kita berdoa. Ya Tuhan Allah, Bapa kami yang di sorga, kasihilah mereka yang telah diserahkan kepada-Mu saat ini. Sertai dan peliharalah mereka senantiasa. Kiranya Roh Kudus tetap menuntun untuk tetap setia pada janji dan pengakuan yang telah mereka ikrarkan di hadapan-Mu. Kuduskanlah mereka dalam firman-Mu, sehingga kebenaran-Mu nyata di dalam hidup mereka saat ini dan untuk masa yang akan datang. Berikanlah kekuatan kepada mereka untuk menyaksikan nama-Mu demi kemuliaan-Mu di dalam Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Sonari paondos hanami ma panorang hubani pimpinan Majelis Jemaat i kuria on mangondoskon sidea hubani seksi na maposo. Nggak apa-apa, rapat kan. Ijon ma hita pimpinan Majelis Jemaat. Jadi, salom ma hubanta ganupan. Tarpuji ma Tuhan, malas uhurta bani sadari on, bani Minggu Pesta Paskah sadari on. Tarpuji ma Tuhan halani pitu niombahta, ai ma na gabe angkatan terakhir bani kelas katekisasi tahun ajaran 2023-2024, ganupan domma manaksihon haporsayaon bani sadari on. Kepada kalian bertujuh, kami menyampaikan selamat menjadi saksi Kristus, dan menjadi saksi Kristus itu adalah perjalanan rohani, perjalanan iman, di mana Tuhan akan memampukan kalian lewat kuat kuasa Roh Kudus yang telah Tuhan karuniakan kepada kita. Karena itu gereja sangat bersyukur kepada kalian. Gereja berterima kasih kepada orang tua. Gereja sangat bersyukur kepada Tuhan atas setiap berkat dan kasih-Nya. Karena itu anak-anak kami, dalam menjalani kehidupan ini kita tahu tidak mudah. Karena kita masih tinggal di dunia, tapi kita adalah warga kerajaan sorgawi yang seperti yang kita imani. Karena itu gereja hadir lewat seksi kategorial untuk membantu kalian di dalam membina, di dalam bersama-sama untuk mengawal, untuk membentuk, untuk bertumbuh bersama di dalam firman Tuhan. Karena itu di gereja ini status kalian seperti disampaikan Inang Pendeta tadi melalui peraturan gereja kita, kalian dari warga baptis hari ini resmi menjadi warga sidi yang punya hak dan kewajiban yang sama dan sesuai dengan aturan gereja kita. Karena itu di sini gereja akan memberikan tanda kasih kepada kalian berupa firman Tuhan, karena hidup kita tidak akan pernah kita bisa jalani tanpa terang firman Tuhan menerangi perjalanan hidup kita. Hidup kita tidak akan pernah mampu melawan setiap godaan tanpa firman Tuhan yang akan menjadi pedang, menjadi pengawal untuk memberi kekuatan menjalani hidup ini. Halani ai ase ipadas hita ma nasiam menghadap kepada jemaat. Ayo menghadap ke jemaat. Agak mundur ya. Ya, jadi kita botoh bersama dulu, idilo hanami ma tim katekisasi, Bapa Sintua Hamonangan pakon Inang Bipo Bien, na dob mangajari sidea sadokah ni on, ase riap hita marpoto pakon Inang Pendeta. I tongah ma Inang Pendeta. Tarima kasih ma, idilo hanami ma pengurus seksi na maposo pakon pembimbing seksi na maposo. Kembali menghadap ke sini ya. Jadi hubani nasiam pengurus seksi na maposo pakon pembimbing seksi na maposo, ijon iondoskon hanami ma pitu halak warga baru seksi na maposo, ai ma niombahta na dob manaksihon bani sadari on. Iarapkon uhurta do ase sisada horja ma nasiam, ase boi sidea bertumbuh ibagas pengenalan akan firman Tuhan, bertambah-tambah ibagas kedewasaan, ibagas pangarusion, terlebih haporsayaon ni sidea ibagas Tuhan. Sonai ma iondoskon hanami ma hubani nasiam. Shalom. Selamat Paskah ma hubanta haganupan. Jadi kepada adik-adik kami, anak-anak kami, begitu juga orang tua, kami menyampaikan selamat kepada adik-adik kami. Di sini hadir kami pembimbing dan pengurus na maposo yang ada di gereja GKPS Depok ini. Jadi selamat kami sampaikan sebagai warga sini. Jadi iman yang dewasa, iman rohani yang dewasa pada hari ini. Tentunya kalau menjadi warga sini tidak terlepas daripada hak dan tanggung jawab. Haknya mengikuti disampaikan oleh Bapak Pendeta dan Purhanger tadi, semua berhak atas kaitan dengan warga GKPS. Dan kemudian tentunya ada tanggung jawab, kewajiban. Kewajibannya tentunya sebagai aplikasi daripada sidi mewartakan kerajaan Allah. Secara tentunya kami taruhkan secara progresif. Progresif tentunya bergerak maju, bergerak maju dalam pelayanan, pendidikan, dan cita-cita. Itu mungkin kami harapkan. Oleh karena itu, na maposo GKPS Depok menyambut secara antusias. Adik-adik semua, bersemangat kami, bergairah menerima adik-adik kami sebagai warga na maposo GKPS Depok. Itu yang kami bisa sampaikan, bisa ditambahkan ketua. Ya. Shalom, selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Ya, jadi di sini kami juga mengucapkan selamat untuk adik-adik kami, anggota na maposo GKPS Depok yang baru, kalian bertujuh, kami sangat bersukacita, bersyukur menyambut kalian, kehadiran kalian di dalam persekutuan kita na maposo GKPS Depok. Semoga pada tahap yang baru ini kita bisa bersama-sama berkarya bersama di na maposo GKPS Depok. Apapun yang menjadi talenta kalian, apapun yang menjadi ide-ide kalian untuk kita boleh kembangkan di na maposo GKPS Depok supaya melalui talenta-talenta tersebut nama Tuhan dipermuliakan melalui persekutuan kita. Jadi harapan kami, jangan kiranya kalian menarik diri, tapi mari kita sama-sama bangun na maposo GKPS Depok dan terlebih juga di gereja ini supaya melalui pelayanan kita sama-sama nanti gereja ini juga semakin mempermuliakan Tuhan dan semakin maju. Mungkin itu yang bisa kami sampaikan. Selamat untuk adik-adik kami. Tuhan Yesus memberkati. Jadi pembimbing dan pengurus menyalami nasiam, dob siam marpoto nasiam. Habis itu kita akan mendengarkan kesaksian pujian dari anak-anak kita yang angkat sidi, menjadi kesaksian ni sidea. Jadi marpoto riap nasiam pembimbing pakon pengurus. Kesaksian. Kesaksian pujian. Sonari ilanjutkon hita kesaksian pujian dari pengurus sekolah minggu, pengurus pemuda na maposo. Selamat Tetap di tangan Yesus, aman pelukannya. Dalam teguh kasih-Nya, aku bahagia. Lagu merdu malaikat olehku terdengar, dari negeri mulia, damai sejahtera. Selamat di tangan Yesus, aman pelukannya. Dalam teguh kasih-Nya, aku bahagia. Selamat di tangan Yesus, aman pelukannya. Dalam teguh kasih-Nya, aku bahagia. Mari kita sambut dengan tepuk tangan sekali lagi untuk naposo kita. Sonari acara khusus ibere panorang bani nasiam PMJ nami. Jemaat ni Tuhan, sonari masuk hita ma acara khusus na paduahon, ai ma pelantikan koordinator sektor Pilipi pergantian antar waktu, halani ai hubani ham na sihol ilantik ase roh ma hu lobei. Mandoding ma hita. Mandoding ma hita, Haleluya, nomor 375, dodingkon hita ayat 1. Jemaat yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, dalam rangka menjalankan tugas panggilan dan suruhan gereja, serta meningkatkan kualitas pelayanan gereja, maka ditetapkanlah jabatan pelayanan koordinator sektor di GKPS Depok. Melalui pelayanan para pelayan tersebut, diupayakan jalan-jalan untuk memajukan pelayanan kepada anggota jemaat GKPS Depok sesuai dengan tugas pelayanan masing-masing. Dengan demikian, anggota jemaat GKPS Depok makin bertambah-tambah dalam kedewasaan iman percaya dan dalam kehidupan Kristiani sehari-hari yang sejalan dengan firman Tuhan. Sehubungan dengan kekosongan koordinator sektor Pilipi masa pelayanan 2025-2030, maka dirasa perlu untuk menetapkan koordinator sektor Pilipi pergantian antar waktu untuk masa pelayanan 2025-2030. Seperti disebutkan dalam tata gereja dan tata laksana GKPS, tugas pelayan antara lain memberitakan firman Allah, mengabarkan Injil, menggembalakan jemaat sesuai dengan teladan Yesus Kristus, melayani jemaat dan melaksanakan pelayanan dan perbuatan kasih. Oleh karenanya, saudara yang telah terpanggil menjadi koordinator sektor Filipi harus mengusahakan agar tujuan pelayanan tersebut dapat tercapai. Dalam hal ini, saudara adalah kawan sekerja bersama-sama dengan pelayan lainnya di jemaat ini, yaitu pendeta, penginjil, sintua, syamas, guru sekolah minggu. Oleh karenanya, berlakulah saudara sebagaimana patutnya seorang pelayan, hamba Tuhan yang selalu belajar pada Yesus Kristus, Raja Gereja. Kiranya kasih karunia Tuhan kita Yesus Kristus menyertai saudara dalam menjalankan pekerjaan dan pelayanan saudara. Mandoding ma hita. Dodingta Haleluya nomor 503, dodingkon hita ayat 1. Sonari ibasa sekretaris jemaat ma surat keputusan untuk ai. Gereja Kristen Protestan Simalungun, GKPS Depok, Resort Depok. Surat Keputusan Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok, nomor 281 garis miring skep garis miring A.15.1 garis datar angka Romawi 7 garis miring 2025 tentang pengangkatan koordinator sektor Filipi GKPS Depok. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok menimbang sehubungan dengan kekosongan koordinator sektor Filipi masa pelayanan 2025-2030, dirasa perlu untuk menetapkan koordinator sektor Filipi pergantian antar waktu di GKPS Depok untuk masa pelayanan 2025-2030. Mengingat, satu, tata gereja dan tata laksana GKPS. Dua, tata kerja dan tata tertib Majelis Jemaat GKPS Depok. Tiga, program pelayanan GKPS Depok tahun 2025. Memperhatikan hasil musyawarah pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok tentang penunjukan koordinator pergantian antar waktu sektor Filipi yang disampaikan kepada Majelis Jemaat pada hari Jumat, 11 April 2025, memutuskan, menetapkan, pertama, mengangkat koordinator sektor Filipi pergantian antar waktu Jemaat GKPS Depok untuk masa pelayanan 2025-2030 sebagai berikut. Sintua calon Romasni Girsang sebagai koordinator sektor Filipi. Kedua, keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan. Ditetapkan di Depok pada tanggal 20 April 2025. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok, Sintua Indra Sahri Saragi, Ketua Pengantar Jemaat, ditandatangani Sintua Charlie Ferry Sipayung, Sekretaris Jemaat, ditandatangani. Di dalam nama Allah Bapa, Anak-Nya Yesus Kristus dan Roh Kudus, dengan ini pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok menyatakan pengangkatan saudara sebagai koordinator sektor Pilipi pergantian antar waktu untuk masa pelayanan 2025-2030 sah. Tuhan kiranya menolong dan memberkati saudara. Marilah kita berdoa. Ya Tuhan Allah kami di dalam Yesus Kristus, Raja Gereja, terima kasih, puji dan hormat kami naikkan kepada-Mu, karena kasih karunia-Mu yang selalu memelihara gereja-Mu melalui pekerjaan dan pelayanan hamba-hamba-Mu. Tuhan, tiliklah akan kami, khususnya koordinator sektor Pilipi pergantian antar waktu yang kini berdiri di sini menerima tugas pelayanan tersebut. Tuhan, kiranya senantiasa memberikan kepadanya karunia-karunia Roh Kudus-Mu, agar dia penuh hikmat dan kuasa menjalankan tugas yang diserahkan padanya, agar kiranya melalui pekerjaan pelayanannya semakin nyata kasih, anugerah, dan berkat yang daripada-Mu kepada semua orang. Taruhkanlah padanya hati yang mengasihi Tuhan, sehingga ia mampu melayani jemaat-Mu, agar kiranya nama-Mu semakin dibesarkan dan dimuliakan di tengah-tengah jemaat Tuhan di GKPS Depok ini. Amin. Menghadap hu jemaat ma ham. Bani hita ganupan kuria, songon na dob isaksihon hita, domma ilantik sadari on koordinator sektor Pilipi. Jadi halani ai hubani nasiam jemaat sektor Pilipi, mulai sadari on inang Sintua Romasni ma na gabe koordinator sektor i Pilipi, pangarapanta, pangindoanta, ase dukung nasiam ma ia, ase ganupan pelayananta boi mardalan ibagas na jenges. Hubani hasoman nami pe parhorja na adong i sektor Pilipi, sisada horja ma nasiam pakon koordinator sektor, ase haganupan pelayanan i sektor Pilipi mardalan ibagas na jenges. Sonai ma, bere hita ma aplaus sebagai semangat dukungan pelayanan hubani koordinator sektor naboru na parlobei i kuria on. Jadi setelah 46 tahun GKPS Depok, panorangni dong homa, dong sada koordinator sektor nasiam inang. Sada na jenges do on, halani bani GKPS banyak kesempatan-kesempatan na ibere hubani nasiam inang bani haganupan pelayanan. Sonai ma ase padas hita pimpinan majelis jemaat ma SK hubani inang on, sekaligus kita foto bersama. Hujon ma nasiam. Ilanjutkon hita acaranta. Sonari tangaronta ma tonah pimpinan Sinode GKPS. Horas, salam ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus. Sadalan hubani tema Paskah PGI tahun 2025, ai ma Damai sejahtera Kristus di tengah keluarga, na maronjolan hubani Johannes 20 ayat 26, ipadas hanami tonah Paskah hubani nasiam i kuria on. Songon bani panorang Tuhan Jesus pataridahkon dirini hubani susian dob puho Ia humbani na matei, ipaondos do hata dame ma bani nasiam. Marhite hata in, gabe porsaya anjaha marsombah ma si Tomas hubani Tuhan Jesus, halani domma tongon ondos dame na humbani Naibata hubani. Dame na sonai ma homa maningon jumpah ampa ihagoluhkon hita ibagas parsaoranta i tongah-tongah ni keluarga, gereja, pakon masyarakat pe. Dame na humbani Naibata, dihut do homa ipaondos hubani haganup tinompa ni Naibata, pakon hubani haganup na adong i atas tanoh on, pangkorhonni na dob puho Tuhan Jesus. Halani ai, dihut ma hita pasautkon hadameon in, marhite na iramotkon hita haganup tinompa in. Sonai do homa age marhite bage ni hamajuon jaman marhite teknologi pakon informasi. Ningon taridah ma homa dame na humbani Naibata marhite hita warga GKPS, ibagas na mamakeihon media sosial pakon teknologi. Sadalan hubani subtema GKPS tahun 2025, ase lambin surung hita ibagas horja ni Tuhan, tontu, marhite na marmalas ni uhur hita bani panorang pesta Paskah on, taridah ma homa buei horja pakon pangidangion na madear marhite GKPS. Tarlobih ibagas na domma ipilih pakon itotapkon haganup pengurus seksi kategorial lingkup jemaat, resort pakon sinode, sonai homa pimpinan majelis jemaat, pengurus resort pakon anggota sidang sinode bolon perutusan resort, ganup ma hita marpala-pala pakon marbois gogoh, ase lambin mardai janah marhataridahan dame na humbani Tuhan Jesus Kristus i dunia on. Dame Paska na humbani Jesus in ma homa marhataridahan ibagas hasadaon pakon pangidangionta ibagas na sihol ipamasa hita sidang sinode bolon pa-46-hon. Riap manonggohon pakon tumpaki hita ma horja na bolon on, ase lambin talar tongon GKPS gabe gereja siboan pasu-pasu janah sari. Sonai ma ipadas hanami tonah Paskah on, dame na humbani Naibata ma manramotkon uhur pakon pingkiranta ibagas Kristus Jesus Tuhan in. Horas. Sonari ilanjutkon hita tonggo pangapition. Martonggo ma hita. Puji-pujian pakon terima kasih ma sombah nami hu Bamu Bapa i sorga. Marmegah ma tongon hanami haganupan marhite hamatean domma italuhon Ham. Marhite ai haganupan Bapa i sorga, lambin toguh ma iman porsaya nami hu Bamu. Lambin semangat ma homa hanami mandalani goluh on. Tongon, buei do na masa, tantangan, kesulitan na idompakkon hanami bani goluh nami. Tapi marhite na ipestahon hanami panorang on, ai ma kebangkitan Ham menjadi sada rujukan, sada hagogohon hubannami haganupan. Boi do ilopusi hanami haganupan. Terima kasih ma Bapa. Janah bani panorang on homa, malas uhur nami bertambah marhite pitu halak niombah nami, niombah huria on, manaksihon haporsayaonni. Bahasa Tuhan na isombah sidea, na iimani sidea, ai ma Naibata Sitolu Sada, lang Naibata na legan. Tongon poso ope haporsayaon ni sidea. Halani ai Bapa, ase marpasu-pasu ma Ham hubani orang tua ni sidea, ase torus menuntun, membimbing, mangarahkon sidea menjadi pribadi-pribadi na toguh, na pataridahkon bahasa sidea ai ma pengikut Kristus, laskar Kristus na sejati. Tontu lang urah on, janah porsaya do hanami, tambah hasoman sidea ai ma pengurus seksi kategorial, sonai age na maposo. Sidea ma homa hasoman mambere, mensupport, mangarahkon anggi ni sidea na baru ope manaksihon haporsayaonni. Tarpuji ma Ham Bapa, janah hubani niombah nami na pitu halak on. Atap sebagai aha pe sidea, jadi ma tongon pataridahkon identitas sidea ai ma pengikut Kristus na sejati. Ai ma elek nami, sombah nami hu Bamu Bapa. Janah malas uhur nami homa bani piga-piga panorang adong kekosongan koordinator sektor di sektor Pilipi. Janah sadari on domma ilantik hasoman nami on, ai ma sintua calon Romas ni boru Girsang. Tontu lang urah on. Domu ijai Bapa, hu Bamu ma hanami marondos. Pargogohi Ham ma sintua on, sintua Romas ni boru Girsang on. Bahasa totap do Ham mangurupi, mampargogohi, mambere semangat kesehatan bani. Sonai age hasoman majelis na adong i sektor Pilipi, pakon jemaat sektor Pilipi, marsada ni uhur sidea, bergandengan tangan sidea, aha pe na masa i tongah-tongah ni jemaat sektor Pilipi. Terima kasih Tuhan. Janah bani panorang on homa, martonggo do ma hanami hubani orang tua nami, na secara akula lemah, terbaring i rumah sakit. Na parlobei ma ai orang tua nami inang boru Sinaga hun sektor Jeriko, na sonari terbaring ope i Rumah Sakit Gatot Subroto Jakarta. Orang tua nami, bapa nami, sintua emeritus Marhaposan Purba, pakon inang nami Nyonya F.T. Munte boru Sinaga. Secara jasmani akula tongon lemah. Tapi porsaya do hanami sebagai halak pengikut Kristus, lang galek haporsayaon sidea. Justru semakin bertambah-tambah. Bahasa kelemahan tubuh ni sidea on, boi do ilopusi, ilewati marhite panramotion pasu-pasuMu. Terima kasih ma Bapa. Ondos Bamu ma haganupan proses pemulihan ni sidea. Sonari lang piga dokah be niombah nami na marsikolah, baik jenjang sekolah dasar SD, SMP, SMA, sihol ma memasuki ujian. Sebagai orang tua, sebagai sada huria hanami GKPS Depok on, mangelek hu Bamu, mangindo pangurupion hu Bamu, ase parmaolehan ma niombah nami on di berbagai jenjang pendidikan. Bere Ham kapintaran, semangat hubani sidea, fokus, konsentrasi penuh hubani pelajaran i sekolah. Ase bani ujian na sihol idalani sidea, boi idihuti sidea marhite pasu-pasu-Mu. Sonai hubani orang tua ni sidea homa. Ase bere Ham ma homa hagogohon, pangajarion, ase totap membimbing sidea niombah nami on na sihol mandihuti ujian. Bah tumang na sihol ipangindo hanami hu Bamu. Tapi talar do haganupan i lobei-Mu Bapa. Harosuh-Mu ma na saut i tongah-tongah ni parguluan nami. Janah lang lupa hanami manonggohon bangsa pakon negara nami dengan berbagai kesulitan, tantangan, ase haganupan hanami sada bangsa, bangsa Indonesia, manonggohon hubani pemerintah, ase boi mangatasi berbagai kesulitan na adong i negara nami on, baik ekonomi, pendidikan, keamanan, pakon na legan. Terima kasih ma Bapa. On ma tonggo nami, elek nami hu Bamu, ibagas Jesus Kristus, Tuhan na domma bangkit. Terpuji ma Ham. Amen. Kuria na hinaholongan, Paskah ai ma pesta haluahon na jinalo ni jolma humbani Tuhan Jesus Kristus. Maluah do jolma in humbani linggoman ni hagolapan pakon hamateian. Marhitei parpuhoon ni Jesus Kristus, lang manggoluh ibagas hagobiron be hita. Paskah ai ma pesta hamonangan na ijalo hita humbani Tuhan Jesus Kristus. Ipamonang do hita humbani kuasa ni sibolis. Marhitei parpuhoon ni Jesus Kristus, Ia do sisingkunon pakon pangguruon banta, lang be i toruh ni kuasa ni sibolis hita. Marhitei parpuhoon ni Jesus Kristus, domma ondos bani sagala kuasa na i nagori atas ampa na i nagori tanoh on. Ia do Tuhan anjaha Sipaluah. Seng dong na das hubani Bapa anggo lang marhiteihon Ia. Talup do hita martarima kasih anjaha marsombah hu Bani, halani domma italuhon Tuhan Jesus in hamatean, sibolis pakon dosa. Bani Naibata parhapentaran na sasada in ma hasangapon ronsi sadokah ni dokahni, marhitei Jesus Kristus. Amen. Mandoding hita. Paima itangar hita tingting, mandoding ma hita Haleluya nomor 72, ayat 1 tambah 3, Jesus hatengerankin. Jesus hatengerankin, Ham do Salom ma hubanta haganupan. Selamat Paskah. Ya, dengan penuh sukacita, Majelis dan Jemaat GKPS Depok mengucapkan selamat hari Minggu, selamat Paskah, dan selamat berbakti kepada kita semua. Tontu halani sadari on adong do na padidi, na manaksihon haporsayaon, bahat do ra kuria na lape ongga beribadah hujon atau pertama sekali beribadah di GKPS Depok. Adong do hita na beribadah. Ya. Jongjong lobei nasiam. Ya, boi do ipatandahon nasiam diri nasiam, goran pakon markuria i dia. Batu Sipayung ya. Ya. Selamat beribadah. Silakan duduk. Nasiam ma lobei na i lorong tongah. Ya. Saya keluarga Samosir. Saya datang ke sini dengan istri saya, boru Silaban, dan anak saya dua. Ya. Kami tinggal di Pasar Redok, Kampung Redok. Kami jemaat HKBP Kampung Redok. Oke. Kami datang ke sini bersekutu untuk melihat dan menyaksikan angkat sidi anak kami, Bastian Samosir. Baik, terima kasih. Silakan duduk. Yang di belakangnya? Kami keluarga Tumur Bilgom, boru Raja Ibu Samosir. Kami gereja di GKRIB Wamena kebetulan. Kebetulan kami datang di sini untuk menghadiri sidi anak kami, keponakan kami, Bastian Samosir. Ya, terima kasih. Silakan duduk. Inang yang di belakang. Oh iya, berarti ham kuria Cijantung tene. Ya, terima kasih, hundul ma ham. Nasiam, Bapa. Salom. Ya, terima kasih banyak. Ya, terima kasih banyak nasiam. Hundul ma nasiam. Adong ope? Ya, dear anggo sonai, itoruskon hanami na laho manangkasi tingting ni kuria bani Minggu 20 April, ai ma Paskah. Sadari on hita ilayani Pendeta Juniati Saragih. Hubanta haganupan, ibadah Paskah tuntunan bani ari Senin tanggal 21 April, ipungkah mulai jam 19 atau jam 7 malam, pelayan firman ai ma Pendeta Mersiana Saragih. Bani minggu na roh, hita ilayani Pendeta Resort, Pendeta Juniaman Tawar Saragih, janah bani minggu na roh adong do kebaktian sore, dilayani oleh Pendeta Agnes Saragih. Sadari on persembahan bunga altar humbani keluarga Benny Simarmata, Inang boru Girsang, hun sektor Pilipi. Seluruh jemaat menyampaikan terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Tonggohon hita kuriata panorang on na boritan, na parlobei ai ma Inang Kanaria boru Sinaga atau Nyonya Sintua Emeritus Jamarudin Saragih, Sektor Jeriko, sakit dan dirawat RSPAD Gatot Subroto, Paviliun Darmawan, ruang 209. Na paduahon, Inang Maria boru Situmorang, hun Sektor Betsaida, sakit dan dirawat i Rumah Sakit Aulia, Srengseng Sawah, sejak Selasa, 15 April 2025. Na mangihut, orang tuanta Sintua Emeritus M.A. Purba, hun Sektor Emaus, sakit dan dirawat i Rumah Sakit UI, ruang 1303, sejak Kamis, 17 April 2025. Barita pusok ni uhur. Telah meninggal dunia Bapak Jasiaman Purba, ai ma orang tua atau ayah dari Inang Senni boru Purba, hun Sektor Kapernaum, bani ari Jumat tanggal 10 April 2025 i Huta Marihat Baru, Gajapongki, Sumatera Utara. Semoga keluarga yang ditinggal diberikan kekuatan dan ketabahan. Jadwal pandidion na mapansing, bani ari Minggu on, ai ma niombah ni keluarga Dodi Prihatman Purba, Inang Marina Adriana boru Simanjuntak, hun Sektor Pilipi. Goran niombah na sihol dibaptis ai ma Kaila Riu Purba. Jadwal baptisan kudus bani ari Minggu tanggal 4 Mei 2025, adong opat keluarga, na parlobei ai ma Syamas calon Rolando Damanik, Inang Elva Aprisa boru Sinaga, hun Sektor Kana, goran niombah Bilgrad Benzion Damanik, dalahi. Na paduahon niombah ni keluarga John Aryaman Effendi Saragih, Inang Imelda Purba, hun Sektor Kana, goran niombah Janis Galaudrey Saragih, daboru. Na patoluhon, niombah ni keluarga John Marsen Purba, Inang Ripka Justisia boru Silaban, hun Sektor Jeriko. Goran niombah na sihol tardidi Delano Maruli Tua Purba, dalahi. Na mangihut, niombah ni keluarga Tanto Harapan M. Purba, Inang Lestario boru Sihombing, hun Sektor Betsaida, goran niombah na sihol tardidi Kaisaro Theo Purba, dalahi. Tarpuji ma Tuhan, sadari on domma mardalan ibagas na dear, ai ma angkat sidi hubani pitu niombah ni kuria, William, Nikolas, Trista, Johanna, Sebastian, Gerald, pakon Jevanya Alan. Ijalo hita do surat masuk hun STFT, ai ma undangan untuk mengikuti jamuan persahabatan Sekolah Tinggi Filsafat Teologi Jakarta, na iadongkon bani ari Sabtu tanggal 26 April 2025 jam 10 das hubani jam 12, ianan Aula lantai 1, STFT Jakarta, Jalan Proklamasi nomor 27, Pegangsaan, Jakarta Pusat. Undangan on berlaku maksimum hubani dua halak, konfirmasi kehadiran domma adong ibagas wartanta. Tarpuji ma Tuhan, sadari on domma mardalan ibagas na dear, pelantikan koordinator sektor Pilipi pergantian antar waktu, ai ma Sintua calon Romasni boru Girsang. Hubani nasiam tim pembangunan masa pelayanan tahun 2020-2025, pakon seksi pembangunan dan pemeliharaan pelayanan 2025-2030, iontang mandihuti rapat pakon PMJ bani ari Selasa, dob konsi hita marsermon. Tarpuji ma Tuhan, acara Kamis Putih boi mardalan ibagas na dear, janah jumlah na hadir bani ibadah Kamis Putih ai ma 205 halak. Sonai do homa ni hubani ibadah Jumat Agung 18 April 2025, jumlah na hadir 452 halak, janah domma mardalan ibagas na dear horja banggal na pansing na parlobei bani tahun on, na mandihuti HBN ai ma 445 halak i gareja, janah ilaksanahon do pelayanan HBN hubani keluarga na bersedia, na parlobei ai ma hubani orang tuanta Inang Kanaria i rumah sakit, Baru Sintua M.A. Purba i Rumah Sakit UI, Nyonya Sintua F.T. Munte i rumah, pakon Nyonya M.H. Damanik i rumah, pakon Nyonya Tarigan boru Saragih i rumah. Banta parhorja, unang lupa sermonta bani ari Selasa, na mangajari ai ma Pendeta Juniati Saragih, moderator Sintua Popon Sinaga. Bani warta domma ituliskon hanami ai ma daftar sintua na domma mangadongkon partonggoan juma tanganan, baru ope pitu halak sintua na domma mangadongkon partonggoan juma tanganan, hubani hita na lape ase segera ilaksanahon janah ilaporhon hubani sekretaris jemaat. Partonggoanta bani minggu on, ari Jumat 25 April 2025, sektor Betsaida, i rumah ni keluarga Sintua Lamsihar Purba, iadongkon i tempat gedung sekolah minggu, na marambilan ai ma Sintua Damarlen Purba, Emaus i rumah ni keluarga Bintaman Damanik, ibaen i lobei ni ruang doa, na marambilan Sintua Victor Tudu Purba, sektor Jeriko i rumah ni keluarga Sondang Purba, na marambilan Sintua Palhe Satriandi Saragih, sektor Kapernaum, rumah ni keluarga Sintua Sortaman Saragih, ibaen i ruang gereja, na marambilan Sintua Bean Saragih, Kolose i rumah ni keluarga Alvensius Sinaga boru Sipayung, na marambilan Pendeta Resort, Pilipi i rumah ni keluarga David Sitio boru Butar-Butar, na marambilan Sintua Romas ni Girsang, sektor Samaria i rumah ni keluarga Sintua Emeritus Tony Johnson Saragih, na marambilan ai ma Sintua Ade Irma Purba. Majelis dan Jemaat GKPS Depok mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan selamat ulang tahun perkawinan periode minggu ini, 20 sampai dengan 26 April 2025. Adong 23 halak na berulang tahun, secara khusus bani sadari on, selamat ulang tahun hubani na maposo Ari Ando Pandapotan Damanik, pakon Bapa Apri Suhendro Damanik. Ulang tahun perkawinan sada keluarga, ai ma Bapa Jalinson Saragih, Inang Mariati boru Purba. Sekolah Minggu bimbingan bahasa Inggris bani minggu on, hari Kamis 24 April, jam 17 sampai 18.30 untuk kelas belajar 1 sampai dengan SMP. Humbani nombah nami, anak kelas 6 SD, kelas 3 SMP, dan kelas 3 SMA atau SMK, dan didampingi oleh orang tua masing-masing, diundang untuk menghadiri ibadah partonggoan kenaikan tingkat sekolah yang akan dilaksanakan pada hari ini, Minggu 20 April 2025, mulai jam 6 sore atau jam 18 WIB, bertempat di Gereja GKPS Depok, akan dilayani oleh Pendeta Resort dan Pendeta Juniati Saragih. Hubani nasiam seksi inang, PA nasiam bani ari Selasa, dilayani oleh Pendeta Juniawan Tawar Saragih yang bertugas ai ma inang sektor Emaus. Pakon nasiam, partumpuan nasiam saresort bani ari Kamis 1 Mei 2025, mulai jam 10 das hubani jam 4 sore. Seksi na maposo, rapat pemilihan pengurus, bendahara dan wakil sekretaris pergantian antar waktu bani ari Minggu 11 Mei 2025 jam 13 di ruang na maposo. Untuk seksi bapa tingkat resort, pengurus seksi bapa Resort Depok mengundang seluruh warga seksi bapa untuk mengikuti kegiatan PA seksi bapa Resort Depok yang akan dilaksanakan pada hari Sabtu 26 April 2025 mulai jam 6 sore sampai dengan selesai, bertempat di halaman gereja. Warta humbani pengurus resort. Nasiam pengurus resort, ketua, wakil ketua, sekretaris, bendahara, dan pakon anggota diundang untuk mengikuti rapat pada hari Kamis 24 April 2025, bertempat di rumah wakil ketua resort, atau rumah keluarga Sintua Joab Tarigan, zona Kayangan Depok. Topikni ai ma koordinasi pengurus resort mulai jam 7 malam sampai dengan selesai. Na paduahon, telah terbentuk kepengurusan lansia tingkat resort Depok, ai ma ketua terpilih Sintua Mambo F. Saragih, sekretaris Sintua Ferry Hamonangan Purba, bendahara Sintua Emeritus Rosliani Boru Damanik. Pelantikan akan dilaksanakan pada hari Minggu, 27 April 2025. Parpudi sahali ai ma tingting parduiton, periode 13 April sampai dengan 19 April 2025, jumlah penerimaan sebesar Rp38.418.000, terdiri dari persembahan ibadah Rp31.508.000, banggal ni uhur Rp6.910.000, dan total pengeluaran adalah sebesar Rp12.467.550. Demikian warta jemaat pada kita hari ini. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Paima itangar hita ambilan na ibobankon panditata, Inang Pandita Juniati Saragih. Mandoding ma hita Haleluya nomor 68, ayat 1 das bani ayat 2. Hatuahon do, hamegahon do, parpuho ni Tuhanta in. Hatuahon do, hamegahon do, dodingkon hita. Hatuahon do, hamegahon do, parpuho ni Tuhanta in. Ronsi pagoluh bani pardousa, megah-megah ma uhurta in. Ronsi pagoluh bani pardousa, megah-megah ma uhurta in. Hatuahon do, hamegahon do, parpuho ni Tuhanta in, dodingkon hita ma ayat 2. Hatuahon do, hamegahon do, parpuho ni Tuhanta in. Monang do Jesus, talu sibolis, megah-megah ma uhurta in. Monang do Jesus, talu sibolis, megah-megah ma uhurta in. Damei ni Naibata na mangatasi haganup hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Horas ma hubanta haganupan. Selamat Paskah. Ya. Puji Tuhan, malas uhur. Jam 12 kurang saparopat ma hape tene. Ya, malas uhur. Halani ipasu-pasu Tuhan do hita secara luar biasa, boi ipestahon hita parpuho ni Jesus sadari on, janah panorangni tangihon hita ma hata ni Tuhan, ai ma ambilan banta, humbani Injil Johannes, bindu 20, ayat 1 das hubani ayat 10. Hubasahon ma hubanta haganupan. Dob ai bani ari parlobei, dob salpu ari Sabbat, laho ma si Maria hu tanoman girah sogot, golap-golap ope. Gabe ididah ma, na dob tarangkat batu ai hun tanoman ai. Jadi marlintun ma ia mangayaki si Simon Petrus ampa susian na sada nari, haholongan ni uhur ni Jesus, anjaha nini ma hubani sidea: Adong do na mambuat Tuhan in hun tanoman, anjaha seng ibotoh hanami huja Ia inahkon. Jadi laho ma si Petrus ampa susian na sada nari, gabe das ma sidea hu tanoman ai. Na rap marlintun do sidea na dua ai. Tapi hinsahan do susian na sada nari ai humbani si Petrus, gabe parlobei ma ia das hu tanoman ai. Jadi ipaunduk ma dirini. Ididah ma tibal pambaluti ai, tapi seng masuk anggo ia. Roh ma homa si Petrus hun pudini, imasuki ma tanoman ai. Jadi ididah ma tibal pambaluti ai. Ia hiou pamalut ni uluni seng rap ai pakon pambaluti ai. Pulik do ai lompit bani ianan na legan. Dob ai, masuk ma homa susian na sada nari ai, na parlobei das hu tanoman ai, gabe ididah ma, gabe porsaya ma ia. Ai seng iarusi sidea ope hata ni surat in na mangkatahon, maningon puho do Ia humbani na matei. Dob ai, mulak ma susian na dua ai. Ipasu-pasu Tuhan ma hita haganupan, na sirsir manangihon hataNi, janah hagoluhkon hita bani goluhta siganup ari. Amen. Anggo husungkun ge sonari, aha apa kabar ningku, aha ma balos nasiam? Jadi lang sungkunonku ai. Alani huahap-ahap, gabe jawaban na latah na mando ai. Apa kabar? Luar biasa nini. Age na botoh do dong do na galau. Dong do nasiam na galau? Adong na sedih? Na lang ai lang, na sedih ai sedih. Adong na mabiar? Masam ma sonari ai, apalagi on nangkin ai tingtingkon mau doa anak kelas 6, kelas 3 SMP, kelas 3 SMA. Ya ope da, boi do darah rendahon orang tua halani on. Lang ge tarsalur, ai naha do holi anakkon. Bisa masuk negeri enggak ya? Gimana nanti ini? Karena kita tahu kalau masuk swasta biayanya berat. Galau inang, galau bapak, bingung. Anak-anak muda, ada yang bingung? Ada? Respon ni sidea ada yang bingung, mintor mulut tidak berkata tapi nini. Dan itu lebih jujur. Iya. Adong na sedih, ya, apapun itu. Beda-beda do responta menyikapi na terjadi bani goluh on. Tidak sama. Karena tergantung kepada kepribadian kita juga, kepada apa yang kita pikirkan, kepada apa yang kita rasakan. Kalau kita ikuti bagaimana proses jalan salib, beda-beda juga tanggapan orang terhadap kematian Yesus, bahkan sampai kepada kebangkitan Yesus itu sendiri. Halani otik do panorang, ulang boi gejang. Firman Tuhan hari ini menuntun kita mau melihat bagaimana peristiwa kebangkitan itu yang sebenarnya adalah hal yang luar biasa bagi iman percaya kita sebagai orang Kristen. Yang memang melampaui akal logika kita. Sehingga bermacam-macam juga respon orang terhadap kebangkitan itu. Maria Magdalena, dari Injil-Injil Matius, Markus, Lukas, kita tahu bahwa Maria Magdalena itu dan kawan-kawannya, yang pertama mereka sedih. Halani sedihni, dob konsi itanom Jesus, Maria tidak mau pulang. Lang tartadingkonsi. Karena sedihnya, karena galaunya dia, tidak sanggup menunggu sampai siang hari di hari Sabat, setelah hari Sabat itu. Lang tarpaimasi sampai siang ari, makani girah sogot, dob salpu Sabat, Sabat Yahudi maksudnya ya. Setelah lewat hari Sabat Yahudi, yakni hari Sabtu, setelah lewat Sabtu berarti minggunya kita, lang tartahan si Maria mardokah-dokah, ingin segera. Yang kedua, Maria Magdalena dan kawan-kawan juga bingung. Ise ma holi manggulingkon batu ai banta? Karena batu itu teramat besar, menurut ukuran mereka, mereka tidak sanggup menggulingkannya. Hape aha na terjadi, Bapa Inang, dengan batu besar itu? Domma tarangkat batu ai hun tanoman. Ai na isuratkon ni Johannes ijon. Gabe ididah ma, ayat 1, domma tarangkat batu ai hun tanoman. Saudara-saudara jemaat kekasih Tuhan, apa yang dialami Maria ini bisa juga terjadi di dalam hidup kita. Kita bingung, takut, galau, anggo huangka nokkonai contoh, naha do holi anakkon, lulus do nai, naha do bapa nami ai, naha do ai, naha do ai. Kita bingung tentang apa yang akan terjadi. Ternyata Tuhan bertindak sebelum kita memikirkannya. Domma parlobei Tuhan marhorja. Lang adong pala isungkun-sungkun aha na laho bahenon ni Tuhan. Makanya kita tidak perlu mengajari Tuhan tentang apa yang mau Dia perbuat dalam hidup kita. Amin. Haporsayai nasiam ai. Lang porlu iajari hita Tuhan bahen kamot Tuhan bannami. Tuhan itu lebih tahu dan Dia bertindak sebelum kita memikirkannya. Gap marpikir-pikir dope si Maria Magdalena pakon hasomanni, ise ma holi manggulingkon batu ai banta nini. Ternyata Tuhan sudah bertindak untuk itu. Jadi, anggo dong na bingung-bingung, kuasa kebangkitan Yesus itu menghancurkan kebingungan-kebingungan orang yang percaya. Amin. Ase anggo dong pe nokkan na galau-galau roh hujon, bingung, tidak tahu apa yang mau dilakukan, kiri salah, kanan salah, maju salah. Ingat, ada kuat kuasa Tuhan Yesus yang bisa memampukan kita menyelesaikan persoalan itu. Na patoluhon, respon Maria dulu ya. Maria takut. Bahkan ketika malaikat mengatakan, "Lang na itangko, domma puho," nini, itu pun tidak mampu mengubah rasa takut Maria. Aha dampak ni ai? Dampak ni ini ada tiga perasaan yang muncul dalam peristiwa kebangkitan Yesus yang diwakili Maria ya. Yang pertama sedih, yang kedua bingung, ise manggulingkon batu ai. Na patoluhon takut. Apa dampaknya bagi mereka? Jelas tumang ai bani ayat 1 on. Ayat 1 pakon 2. Huulaki mambasa. Golap-golap ope gabe ididah ma na dob tarangkat batu ai hun tanoman. Jadi marlintun ma ia mangayaki si Simon Petrus ampa susian na sada nari haholongan ni uhur ni Jesus, ai ma si Johannes. Anjaha nini ma hubani sidea, adong do na mambuat Tuhan in hun tanoman. Anjaha seng ibotoh hanami huja ia inahkon. Hita ganupan. Aku sebenarnya tidak mau bias gender ini, tapi kalaupun itu tardai sotik, ya memang karena Maria itu perempuan begitu. Maria yang terbelenggu dengan kesedihan, kebingungan, dan rasa takut. Gabe lemah do logikani, gabe lemah do memorini, gabe lemah do haporsayaonni. Yesus sudah pernah mengatakan bahwa dia bangkit. Pertama. Yang kedua, malaikat yang ketemu di situ pun mengatakan bahwa Yesus sudah bangkit. Tapi karena dia terbelenggu oleh rasa sedih, bingung, takut, semua informasi itu nggak ada yang ngaruh sama dia gitu. Memang kalau orang sudah dikuasai emosi, sudah emosional, bahaya ini. Sebenarnya kan lebih baik dia katakan, lang adong ija, udah maguling batu ai. Kenapa dia langsung mengatakan, adong na mambuat Tuhan? Nah, tapi begitulah. Makanya hati-hati bagi kita. Kalau itu memang terwakili dengan perempuan-perempuan yang sering emosional, hati-hati. Jangan beri diri dikuasai oleh perasaan, tapi mari kuasai perasaan. Karena orang yang baper bawa perasaan ini sering salah. Age hapahakkon nasiam. Paringoran gati terjadi antara suami istri juga disebabkan karena istri sering baper. Bawa perasaan. Iya. Tarlambak bapa mulak, mintor perasaanna na mardalan. Lang sayang be ra bapangku bakku nini. Coba. Langsung dia buat kesimpulan. Seperti Maria ini. Batu yang terguling, dia katakan Yesus yang dicuri orang. Hah? Ase hati-hati. Yang merasa seperti Maria Magdalena, ipaubah-ubah ma da, inang. Ya, diubah itu. Jangan mau dikuasai oleh perasaan. Kuat kuasa kebangkitan Yesus. Kapan Maria berubah? Agak lama juga Maria di dalam situasi itu. Anggo itoruskon ge Johannes on, perikop ni ambilanta on, ketika Yesus menampakkan diri kepada Maria, awalnya dia pun belum paham. Baru ketika Yesus mengatakan, "Ibu, mengapa engkau menangis?" Lape, lape, ayat 15, "Ibu, mengapa engkau menangis?" Maria menyangka orang itu adalah penunggu taman. Bayangkon nasiam, domma iparsahapkon pe. Baru i ayat 16, kata Yesus kepadanya, "Maria," dob konsi igorap pe goranni ai. Baru ma berubah Maria i. Se kuat kuasa kebangkitan Yesus. Pertemuan Maria dengan Yesus yang bangkitlah yang mampu mengubah kesedihan, kebingungan, dan ketakutan Maria. Ase hubanta haganupan bapa inang, Syukurilah kalau hari ini kita merayakan kebangkitan Kristus. Ingatlah bahwa itu adalah kuasa yang sangat luar biasa bagi kita. Amin. Maningon pajumpah do hita pakon Tuhan Jesus na dob puho in bani pargoluhonta siganup ari, ase boi margogoh hita mandompakkon goluh on. Tongon lang sanggup hita manggulingkon batu na banggal bani pargoluhanta. Ada banyak hal yang bisa membuat ham bingung. Ada banyak hal yang bisa membuat ham menangis. Ada banyak hal yang bisa membuat kita ketakutan dalam hidup ini. Tapi ingat, ada Tuhan yang hidup, yang sanggup melakukannya sebelum kau memintanya. Tapi anggo lang pajumpah ham pakon Tuhan na dob manggoluh ai, lang margogoh ham mandompakkon haganupan ai. Maka dibutuhkan juga, selain kuat kuasa kebangkitan itu yang kita imani, yang kita percayai bahwa Tuhan kita hidup sudah mengalahkan maut, kita juga harus selalu berusaha dalam pertemuan dengan Tuhan kita yang hidup itu. Ase unang persoalan-persoalan na i dunia on mambahen sedih-sedih be hita. Ya, marosuh do dunia on ndang go silih ham. Tongkin nari ge, mulak ham hu gereja on, besuk ham use, marosuh sibolis ai. I ma kan, nang tongon Paskah-Paskah ni halak i mulak hu gereja, be di ma sonini, marosuh sibolis ai. Ya, makanya jangan ayat 9, coba dibaca ayat 9 dulu. Ah, tarima kasih namborungku. Ai boru marmata dai. Halo. Mintor podas, lang husangka mintor sonai podas ni, mantap. Ya, sigap. Lansia. Nah, ya. Kenapa Maria seperti itu? Halani lang hape iarusi hata ai. Ya ulang ma homa sonai hita on da. Dari tahun ke tahun merayakan Paskah. Kalau Maria Magdalena dan kawan-kawan, juga Simon Petrus dan Yohanes, beda juga sikap mereka kan. Ai lang tarbahen dos. Ulang homa marsiuhum-uhum hita. Halani lingkat hape si Johannes, lang singarra ai. Halo, anggo agak gonduk do kan agak payah do marlintun. Rup berangkat do sidea, parlobei si Johannes das. Tapi age pe parlobei badan das, lang mintor masuk homa. Si Petrus do laki masuk. I beda-beda respon. Tapi apa? Tapi au bersyukur, lang ase boto nasiam, nini uhurhu ma. Untung juga Petrus dan Johannes ini tidak langsung percaya apa yang disampaikan Maria yang sedang baper itu. Bayangkon nasiam ma anggo ganup mintor ihaporsayai. Apa yang terjadi? Aha ma nini si Petrus misalni? Anggo nasiam ma si Simon Petrus mambege dua-dua nai, mamago bangke ni Tuhan ai, lang iboto hanami idia ibani, aha ma balos nasiam? Eta torihi hita, ate hudia do tongon iboan ai, maroda ona hangkuburan ai. Nah, makanya ya bapak-bapak, jangan tersinggung ibu-ibu, tapi itu perlu. Jangan mau begitu saja mempercayai apa omongan perempuan yang baper. Bukan asal perempuan, perempuan yang baper. Jangan asal diterima. Bahkan laki-laki pun anggo baper na si bapa on, jangan langsung diterima. Apa kesalahan Adam? Hah? Ah, kesalahan ni si Adam? Oh, pa, pangakam, pa, mati do dapani ni si Hawa. Mintor ikahua do? Mintor idalgupkon. Ya. Hati-hati. Kita harus cek dan recheck, mangidah. Ya, sikap. Alo, alo, boi ma ai, tongon. Tapi pardiate. Jangan semua dipercayai. Tapi terlepaslah itu. Kalau hari ini kita merayakan kebangkitan Kristus, harus beda sikap kita dengan Maria Magdalena, Simon Petrus, dan Yohanes itu. Karena kita sudah hidup di zaman kebangkitan. Ai sidea kan lang iboto sidea on. Lupa do sidea halani sedihni. Dob konsi ijumpahi Jesus do si Maria da. Ai pe sanggah inangni ni lape. Dob konsi Maria. Baru kita kan sudah mengalami perjumpaan-perjumpaan dengan Tuhan. Jadi respon kita harus berbeda dengan respon perempuan-perempuan dan juga Simon Petrus. Kalau kita sekarang harus meresponnya dengan sukacita. Amin. Jadi mulak hak gereja on na galau lang be boi galau, na sedih lang boi be sedih. Porini aha pe persoalanmu, dingat ham adong do Tuhan na mampargogoi ham. Asal ma pajumpah do ham pakon Tuhan bani goluhmu, pasti sanggup do ham menghadapi persoalan ai. Amin. Jadi iarusi ma da, ulang lalap lang mangarusi hata. Iarusi ma hata ni surat in. Dan satu yang harus kita syukuri juga kalau hari ini anak-anak kita angkat sidi. Kalian tujuh orang angkat sidi di momen Paskah sebenar hari ini. Ingatlah bahwa kalian sudah ditebus juga dengan darah Yesus yang mahal itu. Ya. Ingat, berarti setiap kali Paskah, apa yang harus kalian lakukan? Ingatlah bahwa kalian itu sudah bersaksi akan menjadi pengikut Kristus yang setia. Hubanta haganupan, anggo manurut kriteria nami, tim guru pengajar ni parguru manaksihon on, domma iarusi sidea hata na tarsurat in. Menurut evaluasi kami guru terhadap kalian, kalian sudah mengerti semua firman yang ditulis ini. Kalian tidak berada di ayat 9 lagi. Kalian sudah lebih maju dari Maria Magdalena, Simon Petrus, dan Yohanes dalam teks ini. Kita sudah sama-sama memahami teks ini. Jadi respon kalian tentang kebangkitan tidak boleh lagi salah. Sekarang ini mungkin kalian juga bisa mengakses itu di media sosial, banyak sekali perdebatan-perdebatan tentang kebangkitan. Kalian tidak boleh ragu soal kebangkitan Kristus karena kalian sudah mengerti firman itu. Kita sudah belajar. Jangan terpengaruh, jangan bingung, jangan takut. Keselamatan kita hanya ada di dalam Yesus Kristus, Tuhan kita yang mati disalibkan untuk menebus dosa kita, menebus kita dari kuasa maut, dan Dialah juru selamat kita. Dan jadi jangan bingung, tapi bersukacitalah. Kuat kuasa kebangkitan Kristus selalu andalkan dan upayakan perjumpaan yang selalu dan selalu dengan Yesus Tuhan kita yang sudah bangkit. Batu sudah terguling, kuburnya sudah kosong, tapi bukan karena dicuri orang, karena kain kafan terletak di tanah, kain kafan yang membungkus jenazah itu, dan kain peluh yang dikenakan di kepala sudah tergulung. Saudara-saudara, itu adalah bukti-bukti bahwa Yesus tidak dicuri orang. Tidak mungkin ada pencuri yang sebijak itu melipat kain kafan dengan bagus, menggulung kain pemalut itu, tidak mungkin. Itu adalah bukti kebangkitan. Kenapa itu harus diperlihatkan? Kalau Yesus bangkit kan boleh saja sebenarnya batu itu tidak terguling. Tapi itu diperlihatkan agar murid-murid pada zaman itu mengetahui bahwa Yesus itu benar-benar bangkit. Tubuhnya bangkit dan kemudian mengenakan tubuh kebangkitan. Ai ma homa na gabe catatan hubanta patoguh haporsayaonta bahwa kita pun akan bangkit dengan kuat kuasa dari Tuhan. Jadi saudara-saudara, hari ini Tuhan menyapa kita dengan firman-Nya dan harapan Seluruh jemaat yang beribadah hari ini sudah paham firman-Nya, tidak lagi di posisi ayat 9. Karena dengan demikian, kalau kita sudah benar-benar paham akan firman itu, kita tahu kebangkitan itu, kita tidak salah lagi dalam memberi respon terhadap kebangkitan itu. Saudara yang terkasih, Tuhan kita hidup. Berjumpalah selalu dengan Dia yang hidup, agar saudara mampu menghadapi batu sebesar apapun di dalam kehidupanmu. Amin. Martonggo hita. Tarima kasih Tuhan, hot do uhurnami mangkaporsayai Ham, na dob puho do Ham, domma italuhon Ham hamatean. Banyak pendapat orang tentang kebangkitan-Mu karena mereka tidak paham akan firman-Mu dan tidak ingat akan apa yang Kau katakan, tidak membaca nubuat tentang Engkau. Tapi kami mengetahuinya dan kami bersyukur kalau hari ini Tuhan kembali ingatkan kami bahwa kematian-Mu untuk menebus kami dan Kau akan bangkit, dan kuasa kebangkitan-Mu sudah kami alami dalam hidup kami sekarang, dan kami percaya sampai selama-lamanya. Tuhan, mampukan kami untuk selalu sukacita, mengingat dan menghayati kebangkitan-Mu. Mampukan kami untuk selalu setia mengandalkan Engkau di dalam kehidupan kami. Kami mau tetap bersama dengan Engkau sampai mati, bahkan sampai pada kehidupan yang kekal. Ya Yesus Tuhan kami, kami bersyukur kalau hari ini ada tujuh orang anak-Mu, jemaat GKPS Depok, yang bersaksi mempercayai Engkau dan akan selalu bersama dengan Engkau sampai selama-lamanya. Tuhan, kuatkan ketujuh anak kami ini agar mereka tetap mampu menjadi saksi-saksi yang hidup. Dan kami percaya, sebesar apapun batu di dalam kehidupan mereka, mengandalkan pertolongan-Mu, mereka juga akan sanggup menggulingkan itu. Bahkan, bila mereka tidak sanggup menggulingkannya, kuat kuasa-Mu sendiri yang akan menggulingkannya, menolong setiap mereka. Masa depan anak-anak ini kami pertaruhkan ke dalam kuat kuasa-Mu. Demikian juga kami jemaat-Mu ini, Tuhan. Ada banyak hal yang bisa membuat kami takut, bingung, bahkan sedih. Tapi mengandalkan kuat kuasa kebangkitan-Mu, kami percaya kami bisa melewati itu. Kami tidak lagi bersedih, takut, dan bingung, tapi di dalam Tuhan kami akan tetap sukacita, dan kami akan bagikan sukacita kami kepada setiap orang sebagai bukti kami mengimani Engkau Tuhan kami, Yesus Kristus adalah Tuhan yang hidup yang telah mengalahkan kematian. Terima kasih Tuhan Yesus, sertai kami di sepanjang kehidupan kami. Saat ini kami memohon belas kasihan-Mu Tuhan, terkhusus bagi saudara kami, jemaat Tuhan yang sedang dalam perawatan, yakni Inang Kanaria Sinaga, Inang Maria boru Situmorang, dan sintua kami, Sintua M.A. Purba. Tuhan, jamah mereka secara khusus Tuhan, hadirkan sukacita di hati mereka untuk mensyukuri hari perayaan kebangkitan-Mu hari ini. Biarlah kuat kuasa-Mu memberikan semangat baru, kekuatan baru, dan juga kesembuhan bagi saudara-saudara kami ini. Keluarga yang merawat juga, tambahkan sukacita kepada mereka, tambahkan kasih kepada mereka, agar mereka tetap bisa melakukan yang terbaik bagi orang tua kami ini. Saudara kami yang berulang tahun kelahiran ada dua orang, yakni Ariando Pandapotan Damanik dan juga Apri Suhendro Damanik. Tuhan berkati mereka. Biarlah dengan bertambahnya usia mereka hari ini, mereka semakin melihat betapa baiknya Engkau Tuhan dalam kehidupan mereka, dan mereka semakin berjuang untuk senantiasa bertemu dengan Engkau di setiap menit kehidupan mereka. Karena hanya dengan pertemuan kami dengan Engkau, kami boleh berubah menjadi baik seperti yang Engkau kehendaki. Terima kasih Tuhan Yesus, ada banyak hal yang ingin kami minta. Tapi kami percaya Engkau jauh lebih mengetahui apa yang kami perlukan. Jadilah kehendak-Mu Tuhan. Terima kasih Tuhan Yesus, kasihani kami, terimalah doa kami. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 116 ayat 17 das hubani 18. Bamu ma galangkononku galangan puji-pujian, anjaha goran ni Jahowa ma padilo-diloonku. Bagah-bagahku bani Jahowa hugalari ma, hugalari ma i lobei ni haganup bangsani. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Sanggah mangondoskon galangan, madoding ma hita, roh hita sonari hu lobei ni Tuhanta. Roh hita sonari hu lobei ni Tuhanta, laho manggalang galangan malas uhur, biar ondoskon hamba ni malas ni uhur, martarima kasih hu lobei-lobeini, ai pasu-pasuni buei tumang ijalo hita ale. Tong ingat ma hita ganupan na dong banta, ronsi goluhta pasu-pasu ni Tuhan, ai dob ni uhurni do manobus hita, bai hayu parsilang na gabe galangan, sai ingat ma hita bani holong ni Tuhan i ale. Parsahap na patut in do na gabe galanganta, parau na talup sonai pangabosi pujian, goluh na ondos in do galangan na marharga, biar mambuat hita in bai Tuhan Naibatanta. On ma galangan nami, ondos ma Bamu. Rap pakon goluh nami, ondos ma Bamu. Dodingkon hita use humbani awal. Roh hita sonari hu lobei ni Tuhanta. Roh hita sonari hu lobei ni Tuhanta, laho manggalang galangan malas uhur, biar ondoskon hamba ni malas ni uhur, martarima kasih hu lobei-lobeini, ai pasu-pasuni buei tumang ijalo hita ale. Tong ingat ma hita ganupan na dong banta, ronsi goluhta pasu-pasu ni Tuhan, ai dob ni uhurni do manobus hita, bai hayu parsilang na gabe galangan, sai ingat ma hita bani holong ni Tuhan i ale. Parsahap na patut in do na gabe galanganta, parau na talup sonai pangabosi pujian, goluh Mulaki hita use lagu on mulai dari awal. Roh ma hita sonari hu lobei ni Tuhanta. Dodingkon hita. Roh hita sonari hu lobei ni Tuhanta, laho manggalang tangan malas uhur, dear ondoskon hamba ni malas ni uhur, martarima kasih hu lobei-lobeini, ai pasu-pasuni, buei tumang ijalo hita ale. Tong ingat ma hita ganupan na dong banta, ronsi goluhta pasu-pasu ni Tuhan, ai idop ni uhurni do manobus hita, boi hayu parsilang na gabe galangan, sai dingat ma hita bani holong ni Tuhan i ale. Parsahap na pantun in do na gabe galanganta, parau na talup sonai pangabak sipujian, goluh na ondos in do galangan na marharga, dear mambuat hita in bai Tuhan Naibatanta. On ma galangan nami, ondos ma Bamu. Rap pakon goluh nami, ondos ma Bamu. Dodingkon hita, ondos ma galangan nami. Ondos ma galangan nami. Ondos ma Bamu. Rap pakon goluh nami, ondos ma Bamu. Hita haganupan kuria na marsihaholongan, sihol toruskonon marhiteihon ni horja banggal na pansing hubani sidea na dob manaksihon riap pakon orang tua. On ma horja banggal na pansing bani na parlobei bani niombahta on, ase iarapkon hanami kuria mendukung ibagas na mambere situasi na homi, ulang lobei mulak halani lape ondos hubanta pasu-pasu ni Tuhan. Mandoding ma hita. Mandoding ma hita Haleluya nomor 390 ayat 1, horja banggal na pansing. Horja banggal na pansing, tanda ni Tonduy in, ulang adong na tading, roh ma bai Tuhan in. Hita ganup na hinarga ni Naibata, iparsinta hita sonari manjalo parpadanan na pansing in. Halani ai ningon tangkas do hubanta pasal horja banggal na pansing in, ronsi aha do ulihta hunjin. Ipasirsir Naibata do haluahon ampa hasasapan ni dosa, bani sagala panlanggaronta bani titah pakon hata ni Naibata, marhitei pangkopkopon ni Tuhan Jesus Kristus. Ganup halak na manolsoli dosani, janah na ra paubah uhurni, anjaha na sirsir manjalo sipanganon ampa siinumon na pansing in, parrupei do bani haluahon ampa hasasapan ni dosa ibagas Tuhan Jesus Kristus. Iakui hita do, na gok dosa ampa hahurangan do hita i lobei ni Naibata ampa hasoman jolma. Humbani dirinta sandiri gok hahurangan do hita, janah patut homa uhumon ni Naibata. Domu hujin, ihasiholi hita do idop ni uhur ampa hasasapan ni dosa humbani Tuhanta. Ase roh ma hita hubani Tuhanta, ibagas toruh ampa borsih ni uhur. Halani ai, pareksa hita ma hadirionta i lobei ni Tuhan in, marhitei na mambere balos bani sungkun-sungkun on. Riap ma hita jongjong. Iparhatongon uhurmu do pardosa ham humbani partubuhmu, ampa marhitei panlanggaronmu bani titah pakon hata ni Naibata, anjaha patut hona uhum ham marhiteihon ni ai? Iparhatongon uhurmu do? Tongon do ihoruhon, janah isolsoli uhurmu dosamu ai, anjaha tongon do ipindo ham sonari maluah humbani dosamu ai? Tongon do? Ihaporsayai ham do Tuhan Jesus Kristus, na dob roh hu tanoh on paluahkon pardosa, Ia na dob matei ampa mulak manggoluh, mangkopkop ham, mamorsan, janah manasap dosamu? Ihaporsayai ham do? Ihaporsayai ham do ruti pakon anggur na bani parpadanan na pansing in, in ma na gabe parhiteian ni daging pakon daroh ni Tuhan Jesus? Ihaporsayai ham do? Ra do ham mangkagoluhkon hasasapan ni dosa, na dob ibere Tuhan Jesus hubamu marhitei na mangkagoluhkon goluh na baru? Ra do ham mardear pakon halak na manunsahi uhurmu? Ra do ham manasap dosa ni hasoman na mardosa hubamu? Ra do ham? Anggo sonai, dear ma haganup hita mansopotkon dosanta. Sai martonggo be hita ibagas uhurta, mansopotkon dosanta hubani Tuhan, dosa na ihorjahon hita dompak keluarga ampa hasoman, sonai homa age hubani na tinompa. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, marhiteihon Jesus Kristus Sipaluah hanami, iparhatongon hanami, pardosa do hanami humbani partubuhnami nari, ampa marhitei panlanggaronnami bani hatamu. Na talup do hona uhummu hanami sonari pakon magira, porini ibaloshon Ham romban hubani dosanami ai. Tapi halani banggal ni idop pakon holong ni ateimu, ibagas Tuhan Jesus Kristus, na bineremu mangkopkop hanami, ai do mambahen roh hanami mangindo hu Bamu. Maidop ma uhurmu bannami, jalo Ham ma hanami, sasap Ham ma dosanami. Bere Ham ma Tonduymu na pansing in bannami, ase margogoh janah monang hanami manaluhon sagala dosa, pakon mangkorjahon na romban hubani harosuh ni uhurmu sadokah goluhnami. Amen. Ase nasiam na mansopotkon dosa nasiam, anjaha na horahan bani idop ni uhur ni Naibata, sai ondos ma bani nasiam na hinaporsayaon nasiam. Anjaha mangunsagahkon hata ni Tuhan Jesus, huluarhon hata on bani nasiam. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, tenger ma uhur nasiam, domma sasap haganup dosa nasiam. Riap hita mangkatahon: Amen. Undul nasiam, mandoding hita. Mandoding ma hita Haleluya nomor 100, ayat 1 das ma ni ayat 2, Hujon ma Ho ale Tonduyhu. Hujon ma Ho ale Tonduyhu, na horahan loheianto, manjalo layak ni Tuhanmu, pinasirsir ni tonggo, ibere Jesus do dagingni, marhite-hite ruti on. Ibere do pakon darohni, marhite-hite anggur on. Ayat 2. Age tongtong pe ari-ari, darohni ma urasi au. Anjaha seng marnambangani, manogu lambung ia. Sihol au mangan parpadanan ni Jesus Kristus Tuhanni, na padamehon partinggilan, na pasonangkon uhur in. Anggo sonai, paunduk hita ma uhurta, mardingat tonah pakon manangihon hata ni Tuhan Jesus bani na pasirsirhon parpadanan na pansing in. Ibuat Tuhan Jesus ma ruti borngin in sanggah na hona partahian Ia. Ihatahon ma tarima kasih, dob ai itopiki ma ai, ibere hubani susianni, irik ihatahon: Jalo nasiam ma, anjaha pangan ma, dagingku do on, na binerehon mangkopkop nasiam. Bahen nasiam ma sonin gabe pardingatan bangku. Dob salpu sidea mangan, ibuat ma panginuman in, ihatahon ma tarima kasih, anjaha ihatahon ma dompak sidea: Jalo nasiam ma, ganup ma nasiam manginum hunjin. Ia panginuman on, padan na baru do on marhitei darohku, na niduruskon mangkopkop nasiam bahen hasasapan ni dosa. Bahen nasiam ma sonin gabe pardingatan nasiam bangku. Ase roh ma nasiam domma sirsir haganup dai anjaha tonggor nasiam ma dear layak ni Jahowa. Martuah ma sagala na martenger ni uhur hubani. Mandoding hita. Mandoding ma hita Haleluya nomor 241 ayat 1 tambah 2. Malas do tong uhurhon. Malas do tong uhurhon bani Jesus na tongtong mangindahi hajolmaon, ase Ia paluahon jolma matei siari humbani hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, simada hanami pakon haganup goluhnami, tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani iparmudu-mudu, iparorot, janah ipasu-pasu Ham do goluhnami. Ibere Ham do homa parhiouon, hajorgiton, sipanganon pakon siinumon, ronsi na porlu bani goluhnami. Tanda ni tarima kasihnami, iondoskon hanami do hu Bamu goluh pakon pasu-pasu na dob binereMu, na ipatumpu hanami gabe galangannami hu Bamu. Papansing anjaha pasu-pasu Ham ma on, gabe galangan na misbou i lobeiMu, bahen hasangaponMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, janah sai lambin paganda Ham ma holong ni ateiMu hubannami. Ajari Ham ma hanami, ase lambin igalangkon hanami dirinami pakon hinadongannami hubani harajaonMu, bahen hamuliaonMu. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Bamu, o Tuhan, manombah ahu. Bamu, o Tuhan, manombah ahu. Bamu ganupan na dob bakku on, seng uli be sirang na ra bamu. Martuah sai sonang na roh hu Bamu. Ham Tuhan Naibata paridop ni uhur na sumurung, puji-pujian pakon tarima kasih do talup sombahkononnami hu Bamu, halani marhitei idop ni uhurMu, itubuhkon Ham do hanami paduahalihon hubani hagoluhan na gok pangarapan, marhitei parpuhoon ni Jesus Kristus humbani na matei. Domma italuhon Ham sibolis, hamatean, pakon nagori toruh. Na mangelek ma hanami hu Bamu, ase pargogohi Ham ma hanami, laho mangkagoluhkon hamonanganMu in. In ma homa na patotapkon uhurnami laho marhasadaon, marsaksi, pakon mangidangi bani ganup ari-ari ni goluhnami. Maidop ma uhurMu, balosi Ham ma tonggonami on, na ipadas hanami ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus sihopkop hanami. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu. Sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon. Misir ma nasiam, anjaha paruhurhon nasiam ma hata ni Tuhan Jesus na mangkatahon: Hanima do garam ni dunia on. Hanima do panondang ni dunia on, gabe saksingku ma hanima. On ma hanami susianmu, Tuhan, domma sirsir hanami gabe saksimu i dunia on, sadari on ronsi ujung ni goluhnami, hasomani anjaha pargogohi Ham ma hanami. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Salom ma banta haganupan, selamat Paskah, salam hita kiri kananta, janah bani sadari on, marsalam hu lobei do hita manalami haganupan siparugas age sonai na manaksihon haporsayaon. Kepada anak-anak kami nanti maju ke depan, orang tua mendampingi di kiri kanan ni sidea. Halani ai, selamat hari Paskah hubanta, selamat jumpa patar bani Paskah kedua hari Senin, ase hu lobei ma nasiam, salami hita.